Matindog po kita para sa novena to the Immaculate Conception. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mother of God and our Mother, who has conceived without original sin. Please kneel. Novena Prayer. O Mary Immaculate, Lily of Purity, from the very first moment of your conception, you were filled with grace. I thank and adore the Most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor, and I prostrate myself before you to beg a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself, and I ask you to protect me against the dangers of body and soul, most especially from the temptation against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril, if you would not protect me. I pledge to keep myself in a life of grace by imitating your virtues, and also through your glorious Immaculate Conception. I humbly implore you to grant me the special grace. Please mention your intentions. Which I will seek to obtain in this novena. Amen. Sixth day. O Mother of sweet love and holy hope, before your feet I cast myself. Have compassion on us sinners and enlighten our minds, so that we may return to the Christian ways, and so that all the honors, joys, and sorrows that surrounded your life may bear fruit in us. My Mother, may I always remain in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Mother of Mercy, Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother of Hope, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Solace of migrants, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us.
Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the Most Holy Rosary, Pray for us. Queen of families, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God who take away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world. Have mercy on us. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins. My Mother, to you do I come, before you I stand sinful and sorrowful. O Mother of the world incarnate, despise not my petitions, but in your mercy hear and answer me. Amen. Closing prayer. O most blessed Virgin Mary, you who were preserved from the stain of original sin, most loving and powerful patron of the Philippines, to you also be endless praise, everlasting veneration, and thanksgiving in Christ Jesus. O Immaculate Mother, our most kind Mother, our most sweet and most exalted Queen, with grateful hearts we praise your mercies and fly to your protection. O Blessed Lady, you who captivate with your sweetness the hearts of men, you who have captivated our hearts, you have captivated the hearts of our people also. You have established, fostered, and strengthened the foundation of the faith in our beloved land by your good patronage, as manifested in so many visible proofs of your maternal love. We are yours. We wish to be yours. Show yourself a mother and patron to us. Guard us and protect us through your most powerful intercession. Amen. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to you. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please rise for the novena of Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance.
Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of all the particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan,
Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugarin, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang ngunyan, Webes, sa enot na simana kan Advento. Isabay man po nyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Helen Meriales and family, Noreline Obsequio D. Chavez, prayer for the gift of life of Marianne, offered by Tess Sanyosa. Pasasalamat man ni Helen Rivero and family, Paula Marie Perillo and family, prayer for the 5th birthday of Rome Valle, kan Valle family. Pasasalamat man ni Eileen Diato, prayer for birthday of John Lawrence, Canares family, for the birthday of Hernan and wedding anniversary, sa kahagadan ni Annalyn Tamayo, prayer for fast healing and fast recovery of Concepcion Tamundong, sa kahagadan ni Malu Lucila. Pasasalamat man ni Aster Archinwe and family, Gemma Buisa, John Vincent Erbas, prayer for successful CELE of Martin Dave Andrew, sa kahagadan ni James Edward and Nolan Mayor and family. Pasasalamat man for the gift of life and 15th birthday of Sarah May Perez, sa kahagadan ni Lola Ne and Lulu June. Pasasalamat man of Kylin Gian Rañeses, Maria Isa Veron Araneta, Gloria Bermas, Mr. and Mrs. Rolando Chua and family. Thanksgiving Mass for passing the engineering board exam of Michael Chan, kan Repotente and Diato family. Pasasalamat man kan Armario family. Para sa espesyal na kahagadan, for successful CPA licensure exam of Christine Carla Yi, kan family and friends, to pass the 2024 bar exam, sa kahagadan ni Leslie Marie Baranda. Special man na kahagadan ni Mercy Morante, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for CPA board exam of Kimberly Ann Pelahio, ni Arlene O. Pelahio. Special man na kahagadan kan Garcia family,
Yvette's passing the CPA board exam ni Alma M. De Vera. For Rochelle Cancerano family, special na kahagadan ni Judy Remelin Lee. For successful surgery and fast recovery of Maria Victoria Abileda Canmilante family. For successful operation of Salve Codillo ni Gia Armero. For good health and fast recovery of Mirna Vargas sa kahagadan ni Wilson T. Vargas. Special man na kahagadan ni Joey and RB. Special man na kahagadan for immediate recovery of Tanya sa kahagadan ni Domingo Mira and family. For healing and fast recovery of Elaine Ledis Canciaton family. For the success and to pass CPA licensure exam of the following: Mary Ansel Diele Arañeses, Raquel Cardiel, Catherine Severino. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Susan Tangpowat, Maria Nelly Cantang family, para kina Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, Cansanyosa family, para kay Brent Marcus, Candayap family, para kay Justin Raymond Cansanyosa family, para sa kalag ni na Cristino Asin Soledad ni Jerry Marbella, para kay Arsenia Can Almonte family, para kina Romeo Federico Sr. Magdalena asin sa gabos na kalag, dulot ni Aster Archinwe and family, para kay Pura Can Los Baños family. Prayer for 18th death anniversary of Anastasia sa dulot ni Elizabeth Musa. All Souls, dulot ni Ana B. de la Paz, para kay Roderick ni Lolita Gesta and family, para kina Eduardo Asin Agripina ni Nersicua family, para kay Ruben Can Armario family, asin kay Carlo Noel, dulot ni Grace Maan and Kyle Rañeses. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato an awit sa pagpoon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pinupo nan taan sa tuyang aldaw sa pagdebosyon sa satong patron, San Judas Tadeo. Siya, nasiring kan ibang apostoles, pinatugmad an sa indang buhay sa tataramon kan Dios. An buhay na nakapatugmad sa tataramon, buhay na pusog, dai basta natatanyog nin anuman na bagyo. Punantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, nahuli sa paladan na apostoles, nagtugot ka na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay lugod na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sa aldaw na ito, aawiton an awit na ini sa daga ni Hoda. Igwa kita nin pusog na banwaan. Kinudal niya asin pinasarig sa palibot. Tanganing masurog kita. Buksan ang mga pintuan. Palaugon ang mga matanos na banwaan. Banwaan na maimbod asin nagdadanay sa katuninungan. Huli ta nagsasarig sa imo. Magsarig kamo sa kagurangnan sagkud paman. Hulitan kagurangnan gapo na magdadanay sagkud paman. Pinababa niya ang mga nasa kaitaasan, ang mapalangkaw na banwaan sa iyang pinababa. Pinukan niya sa daga, rinunot niya sagkud na naging alpog. Pinagbatay-batayan kan bitis nin mga dukha, kan bitis nin mga mapakumbaba. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Paladan ang nadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon, tan sa iyang pagkamuot daing katapusan. Mas marahay na magpaampon sa kagurangnan kisa magsarig sa mga tao. Mas maray na magpaampon sa kagurangnan kisa magsarig sa mga prinsipe. Paladan ang nadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Buksan nindo ang mga pintuan nin kabanalan. Tamalaog ako asin magpapasalamat sa kagurangnan. Iyo ini ang pintuan nin kagurangnan. Digdi malaog ang mga banal. Magpapasalamat ako sa imo, tanad dinangog mo ako, asin ika ang sakong paraligtas. Paladan ang nadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Ligtasan kami kagurangnan, nakikimahira kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Inuumaw mi ika sa harong nin kagurangnan. Siya ang satong Diyos, tinawan niya kita nin liwanag. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadean nin Diyos. Kaipuhan, utubon ang kabutan min sakuyang Ama sa langit.
an naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, asin nag-uutob kaiyan, nakakabaing sa madunong na tawo, na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, alagad da inapukan, huli ta pinatindog sa gapo. Asin ang naghihinanyog kaining sakuyang tataramon, alagad da inaguutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong asin napukan, narumpag asin narunot ang harong. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Paano ta po masasabi na maray na klase ang sarong harong? Ano ang satuyang sukulan na ang harong matibay, masarig? Sa tahaw po kan mga bagyo, nahihiling ang pagkakaiba kan harong na matibay saka ang harong na maluya. Ang itsura, ang dekorasyon, ang kolor kan harong, mga mapapara man sa napo ining kalidad kan sarong harong. Alagad, ang tunay na makusog, tunay na pusog na harong na susukol sa saiyang pundasyon. Maski anong kusog kan bagyong mag-agi, da isya nararaot. Iyo po ini ang buot kan kagurangnan na hilingon tangon yan sa mga babasahon ngunyan na aldaw. Digdi sa Ebanghelyo, pinapagirumduman kita ni Jesus manungod sa pundasyon. Bako lang kan sa tuyang mga harong, kundi pundasyon kan sa tuyang pagkabuhay. If we build our lives on God's Word, not just by hearing it, but by acting on it, living it, we will stand firm no matter what happens. Duwang klase po nin tawo ang pinapahiling kan kagurangnan sa Ebanghelyo. Itong nagdadangog, dangan isinabuhay, pati itong nagdadangog, dangan daiman pigsa sa buhay ang tataramon kan kagurangnan. Sabi niya, garo kita pusog na siyudad na may gapong kudal, asin may pangsangga na kudal. We are like a strong city, kunsiring kita sa sinasabi sa enot na babasahon na nagsasarig sa mahal na Diyos, sinasabuhay ang tataramon niya, ligtas ang siring na siyudad. But sabihon, ang mga tao na nagsasarig, asin sinasagibo po ang tataramon kan Diyos, ang kabutan kan mahal na Diyos, dai po matatanyog nin anuman na kalaban, magkakaigwanin katuninongan ang siring na siyudad. Nata, dahil ginigibo niya ang kabutan kan mahal na Diyos. A strong city is also a peaceful city. Asinan sa iyang kusog, iyo ang Diyos. Iba man po ang nangyayari sa mga tawong harayo ang buot sa mahal na Diyos. Kung nagdadangog sa nakita kan tataramon kan Diyos, alagad, day man kita nahihiro, day man kita binubusol kan tataramon na magpanibagong buhay, maluya po ang satuyang pundasyon. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, garo kita tawong lulong, a foolish person, kung nagpatugdok kita nin harong sa baybay. Iyo po iyan ang mga tawong nagdadangog kan tataramon pero minaluwas sa ibong natalinga daiman nakasagom ang tataramon sa buhay ninda. Kaya dikit sa nang ragasa nin alon o nin duros, nararaot tulos ang harong, nararaot tulos ang spiritual life. Siring po kaini ang mga tawong mayong pagsarig sa Diyos. Sabi, bako sindang maninigo sa kahadean kan Diyos.
Kaya ngunyan pong Adbyento, tinatawan kita nin pagkakataon na siya saton, sain kita nagsasarig? On what structure? Sain kita nakapatugmad kan sa tuyang buhay? Ining sa tuyang spiritual lives, iyon sa tuyang harong. Sain po kita nakapatugmad? Ano ang pundasyon kan sa tuyang buhay? Are we simply relying on our own strength? O nagsasarig daw kita sa kusog kan mahal na Diyos? Pag igwa pong nag-aabot sa tuya ng mga kadipisilan, sa inan-inot na dalagan, sa sadiring kusog ngo na o sa kusog kan mahal na Diyos? Ini pong bagyo na nag-agi sa parabola, pagirumdum po ini sa satuya, na pirming igwang maabot na pagprobar asin kadipisilan sa buhay kan tao. Aram ta po iyan, mayo pong sisay man na immune sa mga pagtios sa buhay, they will certainly come. Kaya, kung nakaangkla po ang sa tuyang buhay, sa tataramon kan Diyos, dangan danay tapong sinasabuhay kung ano ang katukduan kan kagurangnan, dai po magagabaan sa tuyang harong. Alagad kung ang sa tuyang pundasyon maluya, kung ang pundasyon kan buhay ta, kapaabaw-abawan, pagsarig sa sadiring kakayahan, o pagsarig sa mga sadiring kamauotan, pansadiring kamauotan, gabos po ini magkakagaraba, kasabay kita. Kaya aram taman po baga na ang tawong nagsisimba, nagdadangog kan tataramon, pero daiman nagsasabuhay ka iyan, madali man manluya ang buhay, lalo na po, so dai nagdadangog. Kaya dai ta po sa yangon, ining pigigibuta, an iba po sa Indo, oral daw na nagpapasimbahan, tugutan po nindo na ang pagdangog kan mahal na Diyos, magpahiro kan sa tuyang buhay, ibusol kita tanganing magbagong buhay, pakusugon kita kan tataramo na sa tuyang dinadangog asin pigsisilibrar. Don't just be hearers of the word. Act on the word. Live the word. Iyo po ini ang pangapudan kan kagurangnan. Sa espiritu po nin preparasyon kan Adbyento, pinapagirumduman po kita ni Jesus na daisa na maghalat. The Advent season is indeed a season of waiting, but not just to wait. Ang Adbyento bakusa na pong panahon nin paghalat, panahon man po ini nin pagtugdok. It is a time to build. Pagtugdok nin buhay na nakapatugmad sa pagkamuot asin pagsunod sa mahal na Diyos. Si Jesus, iyo po ang pundasyon na dawaan nung kusog nin bagyo ang mag-agi, siyerto kita na dai siya mararaot o mawawara sa to. Kaya siya saton ang buhay. Where do I put my trust? On whom do I rely? What is or who is the foundation of my life? Piliun ta, gibuhon ta lugod, na ang satuyang sarigang gapo, our foundation stone is Christ. Dinadangog ang tataramon, dangan sinasabuhay iyan, tinutugutan na mahiro kita. Pagkatapos kaining misa, pagluwas ta sa simbahan, lugod mahiling sa tuya na buhay ang tataramon.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoon ining samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon mo kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini, magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukduan sa gabus na tawo. Kaya ngun yan, asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip, nagsasaranong kami, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa inyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Reyna kan gabos na apostoles. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, ang banal na apostoles urug na si San Judas Tadeo, asin ang gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo,
magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinugon asin itinukdo kan satong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang pundasyon kan satuyang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing, ansa mong ginigibungon yan sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay lugod sa mo sa imong pagkamuot. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Announcement, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon nyato sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 19,866 pesos asin 45 centavos. Anaamag nyato sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 2,485 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 6,420 pesos asin 95 centavos. Ngunya na aldaw magkakaigwa po nin pre-loved sale or ukay-ukay para ki San Judas Tadeo, mga dekalidad asin baratong mga bado, bag, etc. Ang yaon po sa Paris Social Hall. Ang proceeds po kaining fundraising activity para sa renovation kan parokya. Sa Disyembre 9, aldaw nin Lunes, iyo po ang solemnidad nin Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. Alas 6:45 sa pagkaaga, alas 12:15 sa pagkauto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atindir nin Advent Recollection sa Disyembre 11, pagkatapos nin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay o ordinahan bilang sarumpadi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Siring man, mapuuna po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15. Sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Asin ang Misa de Gallo mapuunan po sa Disyembre 16. Sagkod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Para sa mga maawat po maging mass sponsor sa simbang gabi, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude calendar sa Paris office. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaong sarong 5,000 pesos, apat na 1,000 pesos. Zedi, 500 pesos. Sarong devotee, nagtaong 400 pesos. Diyos mabalos po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Sister Diana. I want to invite you to know the new number of the edition of this magazine, Bagot Mission.
This is a Catholic evangelization magazine. Meron different article for your family. Isa, the effect of the broken family. Meron din ang consequence to watch Orod Fields para may mga rekomendasyon upang maging isang mabuting biyena. Meron talk para sa kabataan, meron kwento din para sa mga bata. And donation for this magazine is only 60 pesos. You can read the magazine in your house, tapos you can share with another person, and you can be also a missionary. Maraming salamat po. Salamat po, Father. Si Sister Diana, saro po sa miyembro kan mga hermanas misyoneras, siervas de la palabra, an harong po ninda harani duman sa Albay Cathedral. Dakulang tabang po sinda digdi sa tuya sa Diocese of Legazpi sa pagpapalakop kan tataramon kan Dios. Kung kasubago, piguhurup-hurupan ta na ang tataramon maging patugmadan kan buhay. Sinda po naghihinguwa na ang gabus na tawo, lalo na nasa grassroots, danay na nagdadangog kan tataramon. Bako man po gabus kita makakagibo kan misyon na ginigibo ninda, pwede kitang magsuporta, magtabang sa sainda. Ini pong saindang magazine is a regular publication. 60 pesos po ang kada copy ka ini. Pwede ka mong magbakal para sa harong nindo o pwedeng pantao sa iba. Tangani na makatabang kita sa saindang pagmisyon. Salamat po, Sister Diana. Tindog po kita. An kagurang nan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo kan gabos na karahayan. Amen. An paratubos, nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itinanom niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, panuon niya lugod kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langitnon na pamana. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, isa buhay ang tataramon kan Diyos. Salamat sa Diyos.